Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos un di un di umpirenan mas cotisa segun den momento aki na Aruba. Nos ta recibiendo na señor Ray Sprott cu kende nos bay conversa awe riba e tarea, e trabou cu cuerpo di umpire ta eherciendo aki na Aruba. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina kier nos bin bek, nos ta conversando cu Ray Sprott himself. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ku señor Ray Sprott. Ray, bon tardi. Bon tardi, Galeret. Bon tardi, bon tardi. Hermano, tende, konta nos kon e aña aki ta bayendo of bai pa boso kuerpo di Empire. Bon, nos kuerpo di Empire ta sumamente kontento kon e ta bayendo. Par di trabou, hopi trabou, by the way, hopi trabou. Nos a kabi sali for di Baseball in Paradise ku tabata un siman hopi intenso, hopi trabou. Dus tin kaminda ta two man system, tin kaminda ta un hende so, pero nos a sa di bai huntu ku e hendenan ku a bin di Hulanda ku e weganan por tabata ta un siman fruktífero. Wow, wow, wow. Tende, kon boso a a eksperensiá e kondukta di e públiko e aña aki? El, bo ta bo ta sinti ku el a bai el a bira mihó? Bon, kada bia e tin algo, manera ayera mes tabata tin poko poko riba veld, pero bo ta bo ta papia ku nan i i nan ta bin na komprendemiento ku laga Empire hasi su trabou i i p'e wega por bai di lo mehor pa tur hende por ta kontento na final di wega, paso semper tin un mester tin un perdedó ku un ganadó, no no ta tur dos por gana. Korekto. Esei nos mester kumpli sinki den kabes adelantá esei bo komprende. Ya bo sa si bo gana bo ta fiel, si bo si bo si bo perde bo ta yora pero bo so. Sí, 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 korekto, korekto. Tende hermano, boso kuerpo di Empire, bo ta haya ku nan ta kumpliendo ku nan tarea? Mi por bisa ku sí, nos a haya basta trabou e aki pa ampayá, nos tin ongeveer, awor aki e ta bahando un tiki, nos ta bezig ku un binti wega pa Djasabra 20 wega pa djadumingu. Dus e ta basta trabou. Awor aki nos ta den liga menor. Dus e ta bayendo bon. Anto fin di luna nos tin e Koninkrijk, algo di spelen di Koninkrijk ku ta bai tuma lugá aki na Aruba tambe. Kingdom Games, korekto. Wak, bo sa. Kingdom Games. Mi ta kontento di tende loke bo ta bisa mi, pasobra ku Lo mas esensial di un wega di beisbòl ta e kuerpo di umpire. Sin kuerpo di umpire bo no tin beisbòl i sin un kuerpo di umpire ku no ta adekuá, si bo por tin beisbòl pero dañá, malu. Bo ta komprendé? I mi ta kontento di Mediocre, mediocre, korekto. Mi ta kontento di tene ingredientenan positivo ku ta saliendo den nos weganan, foral den nos chikitinnan ku dado momento tabatin sierto kosnan ku no no ta bai manera debe ser, pero e ta e ta denotá algu, nan ta respetá bo riba tereno. Korekto, esei ta e prinsipal. E rèspèt mester ta ei mutuamente, dus pa e bin di mi, pa e bai pa bo. Ayera un rato mester a para wega papia ku e coachnan pasobra nan tabata gewoonweg total loss pero ya e ta parti di e wega ora bo ta den kayente dje wega mi a bisa nan tambe mi ta komprende nan ta den kayente di wega pero no ta manera boso mester gewoonweg hunga e wega manera ku e wega mester wòrdu hunga. Korekto, korekto. E kos bo ta keda haya nan pasobra no lubida beisbòl ta un wega di emoshon. Si, si, bo ta keda haya nan. Si Claret, beisbòl ta un wega di hopi emoshon. Y aki na Aruba e no ta, hendenan tin biaha no ta sconde nan opinion, bo comprende? Pero basta nan haci cu respet, esey ta esey ta e cos cu nos ke mira, e ingrediente ey crece riba tur nos terenonan di deporte y tambe beisbol muy en especial. Corecto, corecto. Mi tin di bisa cu fin di luna nos tin dos instructor cu ta biniendo for di Hulanda hunto cu e Kingdom Game nan, anto mi ta kere cu nan ta bay duna dos dia di curso. Cual nos cuerpo sigur sigur lo sa di tum'é masalmente y nos tin nos mesun curso tambe programa pa mi mi tin ongeveer un dies pa diesdos umpire nobo cu lo cuminsa cu e curso ey den november. Cuanto umpire bos tin awor aki? Awor aki riba nos lista nos tin 30 pero trahando nos tin ongeveer un 26. 26. Awor ki e dies y pico nan ta binti cuarenta y pico. Ah, televidente, laga nos laga nos bai pa un time out cortico así di que nos bin bek nos tin mas cu Ray Sprott. Hopi yo cu te ainda. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Ray Sprott, un di e motornan den mundu di beisbòl di mundu di kuer di kuerpo di Empire aki na Aruba. E Ray, boso ta boso ta keda mantené boso Empirenan al tanto si di loke ta pasando den beisbòl, dus boso ta bezig dunando nan upgrading konstantemente? Kada pasá siman nos ta sinta huntu djarason papia over di regla ke koni ku ta hopi importante pa bo sa kiko a pasa den e weganan anterior, ki bo a konfrontá, ki problema bo tabata tin ke koni pasobra beisbòl ta algu ku bo mester tin bo mes up to date konstant riba dje pasobra ta algu e ta pone bo lesa hopi si bo kier ta den e wega anto ku bo por tin perspektiva bon di e wega. Bo sa unda ku tin bon umpire, mayoria biaha tin bon wega. I outomátikamente bo ta evitá hopi problema dor di esei. Bo sa esei ya, bo sa bo sa esei mihó ku mi. Bo sa nos Korekto, nos umpire esei na ta un sigur. tempu, bo ta kòrda un tempu nos ta posishoná nos mes malu, un avalanche di krítika bo ta haya pasobra e umpire ta mal posishoná. Segun esei wòrdu eliminá. Sí, sí, nos ta traha hopi riba esei, e posicionamento, e posicion ora bo ta bai canta un out of safe, wak bo ta riba e hugada pa nan, nan e credibilidad ta hopi mas grandi e ora ei, no? Kon bo ta sinti, kon bo ta sinti e respet pa ku boso di uno e teamnan i e fanatikonan? E teamnan ta bayendo basta bon, ya e mayornan a drecha hopi mi por bisa pasobra bo por wak den e resultadonan di e weganan di e aña aki mes di Little League ku nos a yega basta leu. Dus ora bo ora bo tin respet pa e wega, e wega ta bai wòrdu hunga ku hopi amor i dedikashon. Dus esei nos a haña e aña aki di e peloteronan di Aruba. Wak, bo sa, mi ta kontento bo ta menshoná esei. Bo sa, bo tin basta aña ta den kuerpo di Empire. Kiko i na unda bo mira bo mira desaro un desaroyo positivo di nos beisbòl? Bon, e union dus ku nos Kada kada bia ku nos ta bai kuminsá mi ta zòrg pa pone un anochi informativo huntu ku e coach i managernan i esei ta yuda hopi pasobra bo tin nan ta bin huntu ku bo papia over di regla si nan tin un inkietut pa nan puntra algu pasobra e ta yuda nan i e ta yuda nos mes nos beisbòl krese tambe pasobra bo tin nan riba vèlt ta yudando e muchanan libermente liber I i nan mester wòrdu instruí tambe un kaminda den nan manera ku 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 sabiendo e wega ki ora bo mag di protestá, ki ora bo no mag di protestá, kon bo mag di aserká un umpire ta hopi importante pasobra Asina e beisbòl tin rèspèt i bo ta ripará ku e kalidat di e beisbòl ta subi tambe. Bo sa no, e tarea foral den chikitinnan, e ta un e ta un role model, role model process e ta. Dado momento si un e kuerpo di umpire ta malo, e ta bai a influensiá e muchanan ei i nos no kier pa e muchanan ei kohe mal kaminda pa motibu di algu ku a pasa riba tereno ku a kor ku nan for di tereno. P'esei mi ta bisa a rèspèt ku disiplina ta bai man den man den e kaso aki. Korekto, esei ta sigur, 100%. Awor aki nan bo sta preparando pa Kingdom Games, right? Ku ta biniendo fin di luna. Fin di novèmber, fin di novèmber. Fin di luna aki, e luna aki. Oktober, si. Oktober, korekto. Ok, wak, kon bo sta, kon bo sta eskohe bo semparenan pa e weganan ei? Bo sta delantá, bo sta traha un schedule? No, nos no ta bai traha nada delantá awor aki pasobra nos tin e kurso ku ta bai ta dia 29 ku 30, anto djeinanan uni lo traha schedule yori pa e umpirenan. Ah, ok, ok, ok. Kua veldnan nan ta bai usa? Sport Park ku jo ku. Ta kere ta Nadi Cruz. Nadi Cruz? Si, si. Ok. Awor, wak, bo ta haya ku atenshon pa e kuerpo di umpire a subi òf a baha e ultimo tempunan aki? Mi por bisa ku e atenshon pa kuerpo di umpire a subi basta pasobra ya e tin hopi mas respèt. Manera mi por bisa aña pasá ya nos no a dumei den e Baseball in Paradise pero mi no por bisa ku el a bai malu òf el a bai bon pasobra nos no a dumei pero e aña aki nos a haña un danki spesialmente for di e organisador bisando danki pasobra aña pasá nan a konfrontá nan mes hopi ku hopi problema ku umpire. Wow, wow, wow. Mi ta contento di esey pasobra nos sa ki den boso organisacion tin seriedad y conociendo e empirenan cu mi cuminsa cu trahando cu boso, conocimento di reglanan di baseball ta primordial cerca bosonan. Bo no ta bay haya un empire faya riba un regla cu, mi ke men, bo mester sa fe cabes, bo ta comprende kico mi ke men? Correcto, correcto. Awor kinan, awor kinan, boso tin pending Kingdom Games. Correcto. Awo, Kingdom Games biniendo awor aki pa pa Nos ta bezig ku Liga Menor tambe di aba. Aba, Liga Menor, kon ta bayendo? Ta bayendo basta bon. Den tur rekta final tambe mi ta kere ku ta kuater siman mas òf sinku siman mas di beisbòl tin p'e muchanan. Anto ya mi ta kere nan por rust p'e e aña aki. Finally. Hermano, ey danki un biaha mas pa ta ku nos. Nos kier a gradeci bo y felicita bo pa e bonito trabou ku bo sta haciendo pasobra ku desaroyo di beisbòl ta un porcentahe hopi halto di desaroyo di cuerpo di umpire. Y esey nos tin aki na Aruba. Danki Dios ku nos tinele pasobra ku foral esaki e chikitinnan ku ta biniendo ariba, nan mester haya e bon ehempel for di umpire, for di manager, for di tur hende as a matter of fact, for di cuerpo di umpire sigur pasobra nan ta eherce Conocemento di reglanan di baseball. E nos chikitinnan mester esey. Correcto, correcto. Rey, masha masha danki hermano. Hopi suerte. Nos ta bay topa den Kingdom Games.